Twebwe nk'abenegihugu, ndetse twese mwabonye ko abenegihugu basidukanye n'iyonka kugira bashobore kwitorera indongozi zizobarongora ku mutumba. Twebwe rero twaranguye kino gikorwa nk'umwe mu bavuka umutumba ngaha, kubera tugomba gutora iterambere. Turifuza yuko umukuru w'umutumba azoshobora gushikana iterambere ku benegihugu asanzwe arongoye. Murazi yuko umutumba ni wo mushinge w'iterambere, kandi murazi yuko uko intunganyo y'intwaro uko igiye kumera, umutumba uzoba ari ikintu gikomeye cyane, niwo mushinge w'iterambere. Birasaba rero yuko abazoba batowe bazokorera koko abenegihugu mu bikorwa by'iterambere. Aha ndiko ndavuga nko kuzokubaka amabarabara y'imigenderanire, nko kuzokora isuku, nko kuzobaserukira mu kubafasha mu vyo kurima kugira baronke umwavu neza, kubaserukira kuza kubavugira mu vyo kwa muganga, kubaserukira kuza kubavugira mu vyo gutunganya ibikorwa muri zone za état civil kugira bene gihugu bashobore koroherwa. Turifuza nk'abarongoye leta y'u Burundi ko koko iyo umutumba wakoze neza, ugakora ivy'amabarabara, ugaserukira bene gihugu neza, ugakora mu vyo kwa muganga, mu vyo ubuvuzi, ugakora mu vyo uburimyi, ugakorana cyane cyane mu vyo ubworozi, ndetse no mu gushinga uduhinguriro duto duto two ngaha ku mutumba, bizosaba cyane yuko tuzosanga iterambere ryashwaye igihugu cose c'u Burundi. Nivyo rero twifuza, ndetse twongera dutera akamo abagiye gutorwa bose ko bazoca baja ku kivi, kandi nk'abarongoye leta ko tuzobaguma hagufi kugira koko ivyo bikorwa byose vy'iterambere ku mutumba bikogwe koko, iterambere riboneke ku mutumba. Rero iyo ribonetse ku mutumba, riba ribonetse mu gihugu cose. Iyo imitumba yose iteye imbere, igihugu cose kiba giteye imbere.